ngathi izulu linile sibili esigabeni sika Ward 1 lapha eMatshitsheni loba nje liphuzile ukuqalisa ukuna abantu balima ngenxa yokuthi ngomnyaka ophelileyo izifuyo eziningi zicubile abantu ade bezisebenzisa ekulimeni so abantu kabasalimanga ngokukhangelelweyo osungathola ukuthi kwamanye amasimu kulunye ikota kwamanye amasimu kwalunya ihalf balutshwana abalime baqeda amasimu abo njalo izulu leli line kakhulu ukuthi kwezindawo sekutotile seliphinde lahamba futhi so asiselaqiniso ukuthi lizabuya ukuthi khonokho abantu abakulimileyo bakuvune kodwa abantu kabalimanga sibili ngendlela esuthisayo. So sikhangela kwamanje isimo sendlela singanani lapha esigabeni? Indlala inkulu kakhulu njengoba nje usazi ukuthi ngomnyaka ophelileyo izulu kalizange line abantu bebethembele kuhulumende ukudla khonokho kwe-social welfare lakho uhlupho lwakho kuyaphuza ukubuya ebantwini. Ngikhuluma nje sokulezi nyanga ezithile abantu bengaholi lokho esithenjiswa kodwa emalangeni alandelayo bebesithembisile bona basisho ukuthi bazabuya kuzeholisa abantu. Siyabona namhla kuyaphithizela lapha ngathi abantu baholani la? Lapha bahola inhlanyelo i-presidential inputs inhlanyelo emabele sunflower lendumba kodwa kusuke uhlupheke ukuthi inhlanyelo le imbona iyaphuza kakhulu kubuya kambe ngoba nxa ukhalela ngoFebruary nxa kubuya amabele kambe umuntu angakhona engahlanyela awavune na so bese sikhalaza kuhulumende ukuthi into inhlelo lezi nxa zibuya kumele ziphangise sithi kubo September khona inhlanyelo ebivele sikumlimi ngoba ucina kungasancedisi kangako umlimi nxa inhlanyelo ibuya ngalesi sikhathi. Siyezwa kulabanye ababekhalaza ngezimali zenalezi ezibhadalayo uthi bekule inhlanyelo ifike. Abantu bayakhala kakhulu njengoba nje sibona ukuthi komile emuva le uhulumende besanelisa ukuthi abhadalela abantu kodwa khathesi uxolisile ukuthi hayi ngala mali abadala kabazibhadalele kuma-transporters lawo then imali ababe beyifuna mhlawumbe abantu babe bengelayo njalo futhi babe sebejayele ukuthi babancedise batholele nguhulumende kodwa lo nyaka hayi khathesi kakukho ukuthi bazithwalele.